Hello, Mela. Now, I am going to talk about the page account. The page owner issue to page quality any pin about it. Any assign a low bologna journal, Pia Shimpia payment prebare. Journal page quality any pita cabi and Pavi pita keeps the journal Facebook team, Apple team saying a lawyer at Richamo, Dinit Divium, a tese lobition of Pia payment prebare. The church she Apple Tinakama, a lawyer to Kumu Pata at Richamo, Tamamu Pishma, Amata Kumu to Chanker at Richamo, through page quality can the same dinner Chanker at Richamo, Dinit Divium below clear lobby. Below a filtering by a filtering Sarah, below teacher manga, Yito Hamas and Petabi, a tese location of Japashin Japimetri Bare, the video part 2 paper, part 1 on the page on a Matina element, 3 page below a manual can be there, below contaminating can be there, 3 page call and a Pierre or San Pelican of Japashin Beta or the Shiamono, the page on a general Alan Simi second channel, Alan 2 page of Pipian or Alan Papa, the page on Alan clear, Alan tension logma, they need 2 page must Alan cover and contaminating her the page. Apple team ascended Pinavana. Okay, Chino Dina to Kutan of Yochine. The Galachino Peshma, Kuba and content movement, a Chalu content ubitine, the copy content reuse content ubitinas, Eddie Osan Pet Alon Chaba, Piloshin, a chat group, a chat pro pioneer, Shane Lotas, Eddie Shane Lotas Alon Chaba, the Gallo Penia, Shane Lota Bede, Amal Lota Coco and Medusa. General Peshma Shire contentment, Alon Chaba, Eddie Chadania, the shade of Jam Johnnymus and Kida Studio, the Chalame. The channel is the equality technically chibi publishing tool name technically chibi delete also need chapma depishma content a go content tayago double pipi tamamu tayago lingabo pit game depend population a fill tin dojabe dame peshma longa clearly chipase peshma ama longa shilumia tegalo peshma ama shia than a fill topic in pish quality can massime the end chancre to Titi Chachari local lower bare, depish on a alum clear lobe, Covan contaminating hydrogen dinner debut, a field timotinu, a legal lopia pitom chibare. Not to go in of Joshua, the saying on the Maria road, the Covan content, a Charlie content ubitia, chinchia, that's a bulimia utiam less of separation of Piam, epiton dapon to Kujan, load out the sea, 8 double your chef, print up me. Okay, you know, the depons, a child was sent a copy cooler depon killer. Copy cooler depons in general, the also a young in a chamber, generally my Yebit habitat, photo a young and a pap young vivana. John the Donald Sola photo and Nenele, finishes happiness and Nenele, my mini metamo, a young Nene, Chola, you match and all the upon Alima deposit, a quality low man, Tinisha Sally Pima, queer the passion to be queer branding to be, Sergeant Jajon Yema technology in Doma, copy and looking for it, general value and low bit dinner that I'm long looking at. Hope a patient, hope a group, and hope a Western and direct down so be direction of patient tension or issue period, deponently at a lobby tension and copy and long one looking at. Okay, John of Pura, Pure Officer in a dividend journal, Apple Timo, Procel Legion to check it up and editorial Pama. Link the coupon I should a link to journal, direct up yame. Okay, John Dinayalam, Dinayala, the journal, Nene Alcina, Medusa, Alon Pedaba, Nene Alcina. The challenge. Then outstanding solution, Dinama, a fill from social knowledge on the channel between a dinia, manaki, dinia to chip your man. You must delete all your posts so ye bit at general patient of Benia, Amalo, Benia, Palor, Benia, Shane, or Coco and Mathewson. General patient containment, alo, delete loban, akunation of your alo, delete low bima. Peshma content permanent team original content genuine content tamamu etil lobby permanent team loba permanent team lobby napat tomba piece jono afil topic team yare aku chate aku chani pon team afil topic no shi alaka te pe bare anazo tapat napat char balo to facebook di tapon team rakam 8 tapon alo review bana load at tamo tapat napat char at tamo napat team afil team asen che dabno okay jono dio sa jono pyapata osa share tegalo tichale naam lekhelo now ku video mo to bi chi ba eta jono atese le jono pyapata osa share bono dine di mo afil team team ni jono pyapata peto ma video nene shortcut lo bi jono itome to jono di ma Facebook affiliate from so the ania saden jono tachne bi to pyame okay jono dina ya la shin jono dina tachne ma page ne patta bi phit la jono page jono tachne itome pi lo chin dine affiliate yi me decoration စာသားလေးကျွန်တော်ရေးပြီးထည့်တော့ရမယ်အဲ့ဒီစာသားလေးကျွန်တော်ရေးထားပြီးလို့ရှိတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တစ်ခါတည်းဖွင့်ပြပေးပါမယ် Okay ကျွန်တော်ဒီအောက်မှာပေါ့နော် Okay ကျွန်တော်ဒီဥစ္စာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီမှာတေချာလေးရေးမထည့်တာဥစ္စာပေါ့နော်ဒီ link ကြတော့ဒီ page owner ကျွန်တော်တစ်ချက်ပြမှာဒီ page owner ဒီမှာ user name ဒီမှာ create user name ဆိုရှင် user name မထည့်ထားတဲ့အတွက်ကျွန်တော်သူ့ရဲ့ဥစ္စာ link ကအရင်ရှည်သွားခဲ့တာပေါ့နော် Okay ကျွန်တော်ဒီဥစ္စာကျွန်တော်တစ်ချက် copy ပြလိုက်ပါမယ် copy ကူးပြီးဆိုကျွန်တော်ဒီမှာလာမယ်
page လုပ်ပြီးထည့်ပါကျွန်တော်ဒီ page owner ကျွန်တော်တခုပြောချင်တာကျွန်တော်ဒီမှာလဲဆိုရင်တစ်ချက်မှာ create username တစ်ချက်နေမှာ username လောက်လိုက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော် link က totally ဖြစ်သွားမယ်အခုကျ link ကအရန်ကိုရှည်နေပါတော့ဒီဥစ္စာတစ်ချက်ပြုပြင်စေချင်တယ် Okay ကျွန်တော်ဒီဥစ္စာရေးလို့ပြီးတော့ခဲ့ပြီဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ send ဆိုတော့နှိပ်လိုက်ပါမယ်ဒီလိုနှိပ်လိုက်ရှင် Facebook team ထဲ review ထားရတော့ Facebook team ထက်ကဒီ page ကိုလာပြီး check out လုပ်မယ်တကယ်လို့ page မှာအမှားဘာညာရှိတယ်ဆိုရင်တော့သူတို့ဟာဘာမှမပြုတ်ပြင်မဲ့ဒီရင်သွားမယ်ဆက်လက်ပြီးအမှားလုပ်မယ်ဆို page delete ဖြစ်နေတဲ့အတွက် page intention တရဖို့လိုအပ်ပါတယ်နော် Okay ကျွန်တော်ဒီဥစ္စာနှိပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်နောက်တစ်နေ့ affiliate team နဲ့ရှိအဲ့ဒီ affiliate team တင်တဲ့နေရာတစ်ချက်ပေါ်ရပါမယ်နော်ကျွန်တော်ဒီ affiliate team နဲ့ဆိုတော့ဆက်လေသူ process နဲ့သူရှိရ sharing content ကြောင့်ဖြစ်တာလားဒါမှမဟုတ် an original content ကြောင့်ဖြစ်တာလားဒါမှမဟုတ် reuse content ကြောင့်ဖြစ်တာလားဆိုတော့ရှိရအတွက်မို့ link ကလည်းအရင် brand ကျွန်တော်တော့ပို့လို့မရပါဘူး Okay ဒါကျွန်တော်တစ်ချက် okay နေလိုက်ပါမယ် Okay နေ့လည်းကျွန်တော်ဒီပုံစံဖြစ်တော့ခဲ့ဆိုဒါ Facebook team review တွေရတော့ခဲ့ပြီနောက်တစ်နေ့ link တစ်ခုကျွန်တော်ဖွင့်ရရှိအဲ့ link နဲ့ကျွန်တော်ဒါရိုက်တော့ပြမယ် Okay ကျွန်တော်ဒီမှာပေါ့နော်ဒီနေရာမှာကျွန်တော်ဒီအခုနစာတော့ကျွန်တော်တစ်ချက် copy ကူးမှထည့်ပေးရပါမယ်ထည့်ပေးပြီးဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ submit ဆိုတော့ပို့လိုက်ရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ successfully ဖြစ်တော့ Okay ဒီနှစ်ခုပြီးတော့ခဲ့ပြီကျွန်တော်ဒီ 90% တော့ပြီးတော့ခဲ့ပြီကျွန်တော်ပြောလို့ရတယ်နောက်ထပ်တစ်နေရာ affiliate တင်လို့ပြီးတော့ခဲ့ပဲအဲ့တော့ကျွန်တော်အဲ့ဆုံးဒီ page ရဲ့ဒီ page quality အနည်းဖြစ်တဲ့နေရာကျွန်တော်တစ်ချက် screenshot ဆွဲထားဖို့လိုအပ်ပါတယ် Okay ပေါ့နော်မရသေးဘူးဒီအပေါ် link အပါဆွဲကျွန်တော်မေ့နေတာ Okay link အပါဆွဲလိုက်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီဖက်မှာ is ဒီလိုပဲရေးလိုက်မှာအတူခေါ်နာမယ် Okay ပြီးပြီဆိုရင်ကျွန်တော်အခုနလုံးကကျွန်တော် link တစ်ခုဖွင့်နေရှိအဲ့ link ကိုကျွန်တော် direct တော့ပြလိုက်ပါမယ် Okay ကျွန်တော်ဒီနေရာရောက်လာမယ်ဒီနေရာရောက်လာလို့ရှိရင်ထိုနည်း၎င်းပါပဲကျွန်တော်ဒီမှာတစ်ချက်နေမှာကျွန်တော်ဒီမှာ page နဲ့ပတ်သက်ပြီးတွားရမယ်အတွက်ကြောင့် page ကိုကျွန်တော်တစ်ချက်ရွေးသွားမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာစာသားတစ်ခုရေးပြီးထည့်ရမယ် affiliate တင်မှာစာသားပါအဲ့ဒီစာသားကျွန်တော်အခုနစာသားရေးပြီးထည့်လို့မရဘူးကျွန်တော်ဒီမှာစာသားအသစ်ရှိရပါတော့သူရဲ့ link ကအရင်ရှင်းနေတယ် Okay ဒီမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီမှာ hide the Facebook team this was first and original content issue on my page ကျွန်တော်ဒီမှာတိကျကျရေးပြီးတွားရပါမယ်ကျွန်တော်ဆိုဘာကြောင့်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့အစနဲ့ပတ်သက်ကိုပြန်နားလိုက်ပြီးမှရှင်းပြလို့ရှိရင်အော်အေးသူတို့ကပြောမှာပေါ့နော်ဒီ page owner တကယ်နားလည်းခဲ့ပြီးဆိုတော့အစနဲ့ပတ်သက်သူပြန် publish ပြန်မလုပ်ပေးပါတယ်ကျွန်တော်ဒီမှာတစ်ချက်အားလုံးရေးထည့်ပြီးပြီးဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာအခုနကတော့ page quality အနည်းဖြစ်တဲ့နေရာကို screenshot ဆွဲပြီးဒီနေရာထည့်လိုက်ပါမယ်အဲ့တွေ့ကျွန်တော်ဒီမှာနည်းနည်းလေးအောက်ဆင်းမယ် photo Okay ဒီမှာပေါ့နော် Okay ကျွန်တော်ဒီမှာထည့်လိုက်ပြီဆိုရင်ကျွန်တော်လေးက submit ပို့လိုက်တော့ဒါ Facebook team ထဲ review ထဲရောက်တော့ခဲ့ပါပြီဒီလိုမျိုးလုပ်လိုက်ဆို Facebook team ထဲ review ထဲရောက်တော့ Facebook team ဖက်ကလာပြီးကြည့်လိုက်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်ပုံမှန် content တင်တော့ခင်ဒီ page ရဲ့ပြန်မှာရက်ပိုင်းအတွင်းမှာပြန် publish ဖြစ်တော့မယ်ပြန်မှဆင်းတော့ခဲ့မှာပေါ့နော်တကယ်လို့ဒီလိုမျိုး page quality အနည်းအောင်ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာဆက်လက်ပြီးအမားတွေလုပ်နေမယ် content အမားတွေတင်နေမယ်ကိုယ်ပိုင် content မှာအခြားလေး content ယူပြီးတင်မယ် edit မလုပ်ဘဲတင်မယ်ဆိုရင် page က delete ဖြစ်တော့နိုင်တဲ့အတွက်မို့and then အပါသူများစီက download ဆိုလိုက် edit လုပ်ပြီးတင်မှာအထူးတစ်ဖြစ်ဒီဇေယောင်းတဲ့လူတွေတော်တော်များများဟာဒီ dine စီကဒီတက်ပေါ်ရင် copy ကူးလာတယ် copy ကူးလဲသူတို့ page မှာ direct page လို့ပြီးတင်တယ်အခုချက်ချင်း page quality အနည်းအောင်မဖြစ်ပေမဲ့နောက်15ရက်နေနောက်တစ်လနေနောက်45ရက်နေ page quality အနည်းဖြစ်တော့ခဲ့သူတို့ကိုယ်တိုင်ဘာကြောင့်ဖြစ်လို့ဖြစ်မှန်းလဲမတိကြအောင်နောက်တစ်ခုကသူတို့ page content သူတို့ကိုအခြားသော group တွေမှာ tag က telegram sharing လုပ်တယ်ပြီးလို့ရှိရင် fake account တွေနဲ့ tag က telegram sharing လုပ်တဲ့အတွက်သူတို့ page ကိုအနည်းဖြစ်တယ်လုံးဝ sharing မလုပ်ပါနဲ့ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်တကယ်ကိုယ့်ရဲ့ page content လူအများစီကိုရောက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒေါ်လာအနည်းငယ်ပေးပြီးမှ boost လုပ်တာအကောင့်ဖြစ်ပါတယ်ဒီ page owner ဆို boost လည်းမလုပ်ဘူးဘာမှလည်းမလုပ်ဘဲနဲ့သူ့စံဆိုရင်ကျွန်တော်ပြုပြင်ပေးပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ reach the engagement နဲ့တော်တော်လေးကိုကောင်းလာတော်တော်လေးကိုတက်ပြီးလာပါတယ်ပထမ video part 1မှာဆိုရင်သူ့ page ကမပြုပြင်ခင်သူတင်ထားတဲ့ content နဲ့အားလုံးကြည့်မှာဆိုဒီနေ့မှာ 90% minus ဆိုဒီနေ့မှာ 70% minus အားလုံးအနည်းအောင်ပြတယ်အခုအားလုံးအစိမ်းအောင် 60% အားလုံး F ဖြစ်နေပေါ့နော်ဒါဆိုတော်တော်လေးအခြေအနေကောင်းလာတယ်လို့ကျွန်တော်ပြောရင်ရတာပေါ့နော်Okay ဒီနေ့ဒီလောက်ပဲအားလုံးကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်တကယ်လို့လူချင်းမျိုးဥစ္စာမှဒီလိုအခက်အခဲမျိုးကြုံတွေ့နေလို့ဆိုရင်ကျွန်တော် contact လုပ်မှမြင်မြင်နိုင်ပါတယ် service ပေးဖို့နိုင်ပါတယ်အားလုံးကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်